Buenas noches, amigo, hermoso caballero. Cuéntame, ¿cuál es tu nombre? Mi nombre es Kenny Hidalgo y artísticamente nos conocen como el fenomenal Kenny Hidalgo. ¿De qué parte del Perú eres? Natural de Jauja, especialmente del barrio de Bellavista. ¿Actualmente dónde radicas? Bueno, radicamos en Lima, pero por el tema de las presentaciones a veces no estamos mucho aquí, ¿no? Paramos viajando y lo normal, pues, ¿no? De todo artista pero sí radicamos en Lima. ¿Cómo empezó tu carrera musical? Bueno, yo empecé en este mundo del arte bailando, lo que es la tunantada con el personaje del arriero o argentino como se le conoce. Y poco a poco pues nos nació como quien dice ese bichito de querer cantar y pues así fue como empezamos. ¿Cuánto tiempo de trayectoria tienes ya? Hace 10 años exactamente fue que empezamos esta bonita carrera del arte, lo que es la música, el poder cantar. Cuéntanos de dónde te nació la vena artística, de dónde la heredaste. Bueno, yo creo que ya es linaje porque mis tíos, mis primos, mis abuelos, todos son músicos. Entonces, yo soy el único que canta. Bueno. Para todos tus fans, cuéntanos, ¿cuándo es tu cumpleaños? 18 de noviembre. ¿Qué signo eres? Escorpio. ¿Podríamos saber tu edad o te la reservas? No sé. 30 tenemos. ¿Actualmente tienes temas propios? Sí, exactamente. Tenemos propios como Chapetón Tunantero, composiciones propias y justamente también como el tema Me Perdiste, Preso de Amor, un tema que dedicamos también al pueblo de Apata, de nombre Celito de Apata, y últimamente pues no, un tema que en calidad de primicia de nombre Espinita de Amor. Tú siempre fuiste una espinita incrustada en mi pecho, te amé en silencio toda una vida. Fuiste mi amor imposible. ¿Dónde encontramos tu repertorio, tus canciones? Bueno, nos pueden encontrar a través de YouTube, Facebook y Spotify como Kenny Hidalgo. ¿Número de contrato, por favor? Nos pueden encontrar al 94 56 80 954. Con mucho cariño, Kenny Hidalgo los saluda para Perú Joven TV y esperamos pues que vean esta bonita entrevista. Solo la luna falta, tendrás sentido en mi mente.